Wacha na wewe. Ii kaboro. Historia yako nakwambia we, isiwe ya kale. Bidii fanya leo na kesho, hata usilale. Mwenzangu kazana, aya, we jamani kazana, aya, we mwenzangu kazana, aya, maisha ni kutoa jasho. Mwenzangu kazana, aya, we jamani kazana, aya, o mwenzangu kazana, aya, maisha ni kutoa jasho. Walinenanga haya hawa wazee wa zamani, mtegemea nduguye, ukweli hufa masikini. So vyema kuwa chizi we, pata kiini. Muziki kweli tafanya, sitasema iwezekani. Walinenanga haya hawa wazee wa zamani, mtegemea nduguye, ukweli hufa masikini. So vyema kuwa chizi we, pata kiini. Muziki kweli tafanya, sitasema iwezekani. We mwenzangu kazana, aya, we jamani kazana, aya, o mwenzangu kazana, aya, maisha ni kutoa jasho. We mwenzangu kazana, aya, we jamani kazana, aya, o mwenzangu kazana, aya, maisha ni kutoa jasho. Mkono juu ya msanii tafadhali. Twende, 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 twende. Ani babana, babana Armstrong. Ninamsifu Mungu kwa wimbo. Sifu Mungu, twende kazi, kila mtu. Sababu kuu amenitendea, maajabu nisoyatarajia. Akanipa uhai, ndo maana namsifia. Kanipa talanta, milele nitamwimbia. Kanipa uhai, ndo maana namsifia. Kanipa talanta, milele nitamwimbia. Umekuwa Mungu we. Umekuwa Mungu we. Armstrong. Umekuwa Mungu we. Wapi makofi ya juu ya Armstrong? Twende kazi. Twende, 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 twende. Umekuwa Mungu we. Wapi makofi na nduru ya Armstrong? Armstrong, brother, iko kazi kabisa, kazi nzuri. Asante sana. Iri wambirie kuina, ndugu yangu? I started in class 4. Class 4? Yeah. Iri waritire rwimbo ruu? Last year. Iri waritire ruu? Wanda ni ya juzi, Kazana ni ya last year. Kwenu iku? Meru hapa, ndi Mumeru. Kuma ku, au, au? Yeah. I'm Mumeru kuma Giaki. Giaki. Ati kwenda kwa Giaki. Ibo ritwa riu witaga Armstrong. Uri bwa muntu umbite Makutano gym. Aino kiba Giaki. Giaki me kwikara ui kwa kiumbe kiki yakwa. Sir Armstrong. Yeah. Uwe nuritite collab na mwini ungi kinya uriku kana iwe ngo wina? Bado, lakini kama kuna mwenye anajisikia, tunaweza work pamoja. Yeah, mi ni gospel artist. Unaweza nipata Facebook, Bapana Armstrong hapo, unaweza like hiyo page. Ngakuria atiri, Armstrong. Yeah. Uwe nata wenda kwira nthaka imbithi na ari babethi? Yani bara batirerua, yani bara batirarua. Babethi. Yeah. Mi ningependa kuambia mkazane kwa kazi kama huo wimbo wangu, kazana kwa chenye unafanya, kisha umuombe Mungu na utafanikiwa kwa haya maisha. Armstrong, wowe wonokio uu, ukia guciithira wina mwekuru wa ntura, ipotifa kana uriku, ura, i mwekuru fulani, wi nthaka imbithi, ukethirwa nwe antu amwe akaguthieria mantu fulani, yaria utikwenda, womba kumatuka umutiira sati, una mwitho kana noka wendelea na kazi. Naamini Mungu pekee. Haleluya. Yeah. Kwa hivyo watu waokoke, mafisi waokoke. Mafisi waoko. Ringa ringirei Armstrong makofi tena. Ende, by the way, onto antu bararomberwa muno kuri we utiromberwa arombereka. Muntu ya atu no kalevi, eke impe ama antu betu, tubatuini, muntu witwa Wamunyota. Wapi makofi ya Wamunyota? Sawa narua. Aya. Hata hawezi akaendanisha na beat. Aratandanira ni ngenda guteithio. Social media ikona na mani gukwenda. Tata wa Nairobi ona weta. DJ. Uni menya kimwe kiria kiunthekia kuri antu barijaira ngugi cia ukima. Yaani ukethira muntu aritie wana ibua akurira. Uni ntiendani. Nandi burio. Tega uu ungi wone ethe ario, menya omba kwithira itirie. Ntugu ii antu baritia kienyeji. Nandi, uni, uga uni. Ntaugira ugwe, ndauga uni, ugwe ubatie kuuga ugwe, ka bwaitanairwa Kimiru na. Uni uria nthuritie i pastor. Pastor na nthuritie na ndienda umutumira kiama. Na ntimutumira pastor mwenzake. Ndimutumira Sabueli uria tunyunyaa nawe. Yaani pastor ni atiomba kuuga, yaani nchobi pepo. Can you describe pepo? Pepo buthuganagia pepo imbi. Pepo imbi yo. Eh? Ati ruo. Iru pepo ukugeria ungi. Ngakugurira kanusu. Ungi. Ungi nukwenda kanusu. Eh? Ugwe miaka eku itikinyie kunyua. Aya, mwingine. Mwingine, nukwenda kanusu na ii furu. Nkamugurira furu, nungi. Geria pepo. Ugwe igua uranyua? Inya ucuru. Mwingine. Eh? Uyu ariuga pepo inyobi. Are you married? Uu ena inya gaturera. Uu achana na yeye. Nungi ukumbira mantu ja pepo. Kurungi, ukia njara, reka na kuguru. Ukia njara uria ukumenya pepo imbi na ndabwira kiewa ikanusu. Nkongera nkagura furu. Pepo i pepo mbaya. Kwi bakuuga inanuka, inanukia nani? Uni nchobi ndauga uni ti pepo nontu nchobi. You can see, you can touch, you can feel, na no umerie. Womba kumeria pepo? Nandi pastor, uu ndienda umutumira Sabueria. Uria tunyunyaa nawe. Na itwi biiji, twi biiji itwatumagwa ndukene. Ugatumwa ndukene, na weja kuurirua kiria utumwa, ukoona thina. Na riu ntogita. Nawe ugeeta ugicokaira kiria utumirwe. Ethia utumirwe, tuge ja nandi kwina ngumu, na momo, na spaghetti. Ugeeta ukiuga ngumu, momo, na spaghetti. I mwanka wakinya i ndukene, ntuku imwe ndatumirwa APC. Uni ndeta tu, ndeta nkiuga APC. APC. Ugeni APC ntikorirue. APC. Ndirikanie nini? Buti aritwa babega. Ka burebi? Uga APC. Nae ndeta nkiuga APC. Ndethira bieje biecetha au. Ndethira inya twari itucetha mpanya. Twambiria gucetha, jengi ndethire o agicetha igoro ara gakoromone. Nandi, uni ngukinya ndukene, ndethira mwendia o nduka, ndamwira, Mpenderia ndawa amburia iriku? Ndamwira PCA. Mwendia nduka mbira ugo mwiji, ntikwenda ukwona inya kathore kiongwa tutendia. Uni ndagwata njira ndaana nontu nandi kaba kwana. Raingo. Sindwe. Mlevi anatembea yake tu iko DJ, iko kama ile ya katango. Lakini antu nabo banywite rui rwa Mwathani Jesu Kristo babonokia wina ntu nyayo we, Bwana asifiwe. Ebu kiri moko kethirwa nonoki, Bwana asifiwe, kethirwa nonoki, Bwana asifiwe. Babu baba te onoki, Bwana asifiwe, atuburikire njaro thai. Barabonoki, batu barabonoki katumbazukizo. Baba bangi bagita, na sisi tuko wapi? Ukikutana na mlevi ako katikati ya barabara na unasonga tu, kabeat kaki come through. Anapita alafu unaanza ku bazukizo. Kaitene kandi bwatirweni mtu maana sana nchamba Endito aka Mpene kenda twikitha kabisa atumba omuwata oeni imwari omuseke sana sana sana. Aseke in fact nontu bakomeria sindano mwari uyu imurito bado primary atigila kirasi etagwa Doti Van Soni. Wapi makofi? Soni. Etogora sibora. Sitaweza mimi. Hey. Wapi makofi ya Soni? Nukauga nti sponsor Raing'o na ini nkumurumia mbeca antu bategete. Ngani. Wira woewa kipawa nenkaniria gitambithue. Biiji bia tene, kwi kimwe twathomaa nakio kiria. Ntikugweta anyway, Francis, nkwendete mono. Biiji bia tene biachethaa na ntaka bigikinyanga na ntaka rukiri muthenya junthe ntakene. Gwakinya ugoro bagwota mwanki. Bagwota mwanki ntaka iria ikomanira maguru bakarara o jaikwa kiambokio. Baitia itandene mwiji akamama. Ngitiga kwendia nchobi uni, indendagia nchobi mono na indari na customer. Inya ugwe to uri customer okwa. Atienda kuuga thaa ii nontu ndacikithitie. Ngitiga kwendia nchobi, kwina cousin ungi okwa, ejire nkiendagia customer bari o au. Eja, no kiutu, mwana no kiutu, itu tikwenda kwawa lui. Eja ambira, "Ti bau?" Namuria, "Bau?" Ambira, "Bo, bo." Ngitegera ndona borisi bakinya. Ambira, "Ntibwirire." Au nio ndakamatirwe borisi amwe na mikebe ekwa. Na kuuma riu ndatiga kwendia nchobi, thaa ii mpendagia nthuu kibundi ciringi 3. Na turi o au, nyuite ntuku ingi muthaka ungi ari thanga mono. Ndethira akiurwa ndori mbi akuurirwa. Ndeja kuegwa rugono. That muthaka uu eejire ntuku ya mbere, eeja ndukene fulani au ya auto spares, yani ya spares cia ngari, chuma. Eeja uga mpenderia karati. Era tutiendagia karati. Aana, eeja ntuku ya ijiri. Ndukene o iria into bia chuma, mpenderia karati. Era tutiendagia karati. Aana, eeja ntuku ya ithatu. Mpenderia karati. Amuria, "Nti ukuuria gwe? Ana nti uramenyeria kwijaga ukiuga gwe, 'Mpenderia karati, mpenderia karati'? Ndakwira ntuku iria ukeja kairi kuuria karati aja. nkajukia michumari na nyondo nkwambe ya Jesu. Muthaka eeta. Eja ntuku ya inya. Auria, "Wina misumari?" Erwa ari. "Wina nyondo?" Auga ari. "Mpenderia karati." Ou, ou, ntuku imwe ndatonya musikitine, nkamatite kibanga. Ndethira bakari nthi, batikaraire iti, bakaraa nthi tini. Ndabauria, "Ni nani aliye Muislamu halisi?" Ntona ukungweta. Ndabeera, "Loi, ankuboria atiri, nuu Muislamu aja? Nuu Muislamu?" Ni musikitine turi. Ntona ukungweta. Ndaumara, ngikinya aria mwarine ndajukia muntu umwe. Ndaumara na wau oome. Ndamwira, "Itobua ndemerwe ikuthinja kaburi ka gakwa, nthinjira ko." Muntu uria ajukia kaburi karia agita mutwe. Indi ambira, "Itobu ntiji kurita ngoci. Ugwe no kana ugatonya ndene, utonye wone aumini bau baikuo beere umwe abu akugwatia kurita ngoci." Ndatonya ona kibanga giakwa kairi gikiruaga ndamu. Ndabeera, "Tafadhali, ni nani Muislamu?" Au nio ndonere maimamu arugama auga, "Tumsifu Yesu Kristo." Bonthe baitikiriria milele, amina. Bwana. Aye, aye. Igaboro. Ayo, aye, aye. So, kaitene ka antu betu, ibukuna mbaru? Ibukuna mbaru? Loi! Kaitene kene ndibureterete kijana kimwe kiraya sana, kinoru sana, kiri nyama inyingi nkuruki ya miloitu, kijana kiri watueni kitawa Moi Boy. Wapi makofi ya Moi Boy? Hey! Ako wapo? Ati. Hey! Asemeni ra. Cousin okwa naretete Korea Gaiti. Korea Gaiti antu baragia Gichunku aki, batijinya Giswahili. Baragia Gichunku aki. Nandi cousin okwa nawe, Gichunku kiria etha iji, Gichunku kiria gia kuromba ruuji. Nandi muchunku areja akamwira, amwira, "How are you?" Akamwira, "Give me water." I mean, "What's your name?" "Give me water." "Okay, okay, no, no, no. Where do you come from?" "Give me water." Arafu nandi ibang'ana bitha baiji kioro kia ruuji, kioro ki gia ukarira. Nandi batwi turaugire aana ba reserve bakare reserve, na aana ba Nairobi bendere gukara reserve. Nwije niki? Cousin okwa uria munini aretere kwa auntie okwa Nairobi. Arethirwe kiorone kiria giokarire enyunya ruuji ruu oru akauga ikathima. Ri nkwijite mbijire ndi ngarine, ngutumi baba okwa kwendia nkunyu cia ng'ombe. Nandi ndatonya ngarine au. Nate nkurija biscuit au. Kaana gantegere, kagwetwe i ng'ina. Kaana karia kambia kuririra biscuit iria nkuria. Ai, na niu ntikwenda gukarumia. Mami oyo ambia kuuga, "Ii, niu akuririra, niu akuririra, niu akuririra." Ai, ndatega ng'ina ndamwira ari, ndamenya ng'ina gakwenda murumia biscuit ii, ndera ng'ina, "Ah, mwana inya untu akuririra gumwonkie." Nandi ng'ina ategera ona ari, ng'ina auga, "Mwana uyu inkumwonketie, kou tikwo nkakwenda." Ndamenya nandi mamu kakwenda murumia mwana o biscuit na ntirumanagia. Okay, mwana endelea kurira tu. Ai, ndambe kuuga, "Ii, ina sukari, ina sukari, mwana agakuka maigo. Mwana agakuka maigo, ina sukari." Ah, ng'ina amenya ntirumia mwana biscuit, auga, "Ii, arija bionthe, narija ina sukari uu. Narija ina sukari uu." Ndathura. Nduri nate mamu ambaramire. Arija bionthe, karija bitha. Na ino ntu ndaigua narija bionthe, ndauga nkunyu iria ngutumi gwikia thokone, amunenkere nkunyu cia ng'ombe nontu narija bionthe. Nandi, uni inkwenda, ndi na thao au na inkwenda kunenkera antu, inkwenda kunenkera muntu umwe. Womba, ngakunenkera thao ii, uu na uu. Girlfriend yakwa etagwa Katha, thirikiria. Etagwa Katha, Katha? Mbi. Katha? Mbi. Etagwa Kathanda. Nthomerete cukuru igwitwa Saint Njo. Nda. Saint Njo. Nda. Saint Njo. Joseph. Saint Joanna. Etagwa Moi Boy antu betu. Thank you. Hey. Wapi makofi? Vizuri tena sana. Sana Moi Boy. Thaa ii nchamba yete ndito sasa. Mzee Nto, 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 Nto Naitore. Wapi makofi ya Nto Naitore? Hey. Tona. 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 Tiga wana we. Ai. Wana we. Kandigari MG. Kaing'o. Yep. Kandigari. Guni ntima kaui maticio. Ama ndonti kiasi na obu ndonti uo riu kiasi once by year, makari mwe mwaka. Na ri June nkiuragia July ikeja ikari atia nontu mpio ni ya kurubakira, uti bingi. Wapi Tore! Nandi kiria kimakitie guni bajuju bakwa ni mwekuru okwa netite cio mugeria. Na kuuma egwita inya nguo ntikumba gwikira ati mwekuru e bata, mwekuru iga antu. Lakini, mbere tutireta mono mwekuru na mpandikirite baruga uu mwekuru okwa cio mugeria. Ndauga nani ankeja nio narua, tumithomere aa turi twinthe. Arimbira Nto Naituri, kuuma riria wangurire, unyamaritie ja kanyoni kagwati mwiji. Ambira, mpurwa ni nkuruki ya ntiri cia nari. Ukumpinyira ntigene, miaka imingi mono, nandi tega mpoka, noremwa ijau, thoma nyuma. Nimbonete maisha jakwa jari atarine jakaumba kagitirite kiaiwi. Nderirwe nini mukanwe rubaru rwa ntomurume. Kweri igwe ndi rubaru rwaku kana rwakwa nkoma kenyuire cubu? O, twenderete na jaja, irio nkuria atiri, twi nja nwaja uju ukona, twina cio mugeria mama iria agwita thokone. Mama okwa egwita thokone nandi nukumenya, tumugurira thimu itwacibire mariitwa nja yonthe. To mwanka muciari ethirwe na mariitwa ja aana bawe jonthe, nendi, mama egwita thokone, eta thimu yaiyirwa na thokone. Ii, utiji kwina twana tutwiaa thimu thokone gwikia muku, twitawa ata i pocket money? Ii, twana turia tutugwitwa pocket money. Kajukia, gaikia njara muhuko geta gaita thimu e mama. Ekwijejire akirira. Eja atwira aana bakwa, ntuku e kiumia nandi ga tukabanga twite twone reverendi, abubatithia abwe mariitwa jangi nontu jaria ndirabwete jonthe ijaianirua thimu. Ntiji nkabwita. Ntiji nkabwita atia. Indirari mucagi mono na munyugi kinya o bibingi biirairwa i mucumari, ndigua nthaka ikiuga kwangira mucumari. Indiraangaira kinya mucumari mono, na nandi ntuku imwe ndatukia ma twina mukuru umwe tucagite. Ndiucoka nja gwakwa, ndeta ndatega, ndaigua kwina ng'ombe ina thina ni ukiia. Ndigwita ndethira ni tamburuki ndagira acio nyomba, ndeja ndang'era, ndakuruka nyomba, ndera mwekuru nandi umara, mutune i, nkwithira ikuja nkung'era. Twite twacwe uu, twacwe nthaka cia kuthinja. Ambira ugita mutune nkingo na inja wikwejawa. Ngicoka nyuma ndethira, hai, mucumari jumui. Na antu betu, Ankwenda ubwira mucumari ti gintu gia kwithirwa no ugitumire. Ibwigagua ki Bibilia kwina mutano utumirwe Nineve. I Jesu, etawa Jona. Jona egutumwa Nineve na aregere. Na Jesu aramutumira gikuyu, kiramumeria, kieta kiramutaika Nineve. Mutano ungi wetu au no aracietherie na kwenda gwita Mombasa, na ati na fare gwita nao. Araigerere rujine, kendeta, rui twamukinyia na Indian Ocean. Ari gwi king'ang'iri, kiretire kumwita kioro Mombasa. Iyo kiumaga. Iyo kiumaga. Airini wa tata, arume tiega matiendaga kwendia ciero. Tondu akiugire ati wira ni wira. Thank you sana, Mister DJ Wabit, iboya sana Wabit. Kaitene kendi ndiburetere tongo murito etawa michere, butaigua muchere ringi. Muchere ni mwega. Muchere ni mwega. Toto tu bado. Kaitene kendi tu watoeni mtu wetu wa michere. Wapi makofi ya michere? Bwena, ingo tia nkwira. Ndetene. Na tia nkwira ra ingo. Mbitwa muchere. Ti michere. Ndiri umwe aki, ndiri ninka. Muchere. Yeah. Umuciere. Mugeni. Mugeni antu betu. Bwi sawa? Tega mtu uria next kiri ugwe muringe high five. Wona atakuringa high five, menya kwigua akaria atikurokire njara. Ringa mtu high five bwana. Hi. Nandi batu twaragia mantu a bouncer, kuunga. Urona mwanaume aungite? Uni bouncer bara mbetikitie bouncer ba Meru. Tiga ba Nairobi, bouncer wa Meru, wa Nairobi, etha aungite ang'ani uu, omwariria, akaria soprano. Ali, ndirenda kwaria mantu a bouncer wa Meru. Urotema na bouncer wa Meru, aumite utaruji muro, ena mitungi agwete au. Alafu umuria kwa bamwitina, akwira ugwethithia uu. Eh? Ita ndeji. Ringa kone u. Nena mutungi. No remo, neta utikinya side iu, kwina shortcut ndebwa nyuma, no tumenye shortcut ii. Uu ni bouncer. Ndigani nyampeni murume. Kwi gintu kira, kwi gintu kiu njure kuthugania. O ta wona twirumana, ndakwira, "Aya, ita nara gwe kuru ugwe, ugwe kwanja wifisi." Ndathugana inya kuru icirumanaga. Urathugania au? Citigene au. Imwe itagwa nara karo. Gwita nara mwiti. Eh? Hi? Bwi sawa? Na ni igita ria kwariria politicians. By the way, kwi politician bankarairaga uu irio. Urataka politician uu, utaka muntu, miata ugu nukwona ugu uria ugu, uu irui, alafu wa smile, wikara unchabi. Eh? Aya, DJ, mbigira rwimbo rwa Jua Kali. Rwera watu, unajua ni aje? Ni aje? Nandi, mbere ya kira rwimbo ruu, mbere ya gwikira DJ, tigeni mbura ningi rwimbo ruu gwikirwa. Antu iboranagia atiri, ina wa inspiration yeku ina yaumire. Ii ukwambia kuthia comment mucere ina wambiririe. Hapa. Yo, ata. Bakurika rwimbo ruu. Nandi ndathugana ina Jua Kali itiri inspiration ya rwimbo ta ruu. Ndathugania kari kioro. Twambire nandi au. Jua Kali ari au. Ambia kuwa watu. Taiwa kiburu. Mnajua ni aje? Ni aje? Alafu akarakara, akauga, "Nawaita na mnakataa." Alafu akuthiria, o ta uria mbite kuthiria, akuthiria atega kioro na safi sana. Aya, thank you. That's my time. I'm MC Mucheri.